Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Program Studi Pendidikan Profesi Apoteker UHAMKA Angkatan 45. Kami di sini ingin melakukan tugas video tentang medikasi obat tersebut. Perkenalkan, saya Nadine Zara sebagai apoteker Dan saya Aina sebagai pasien. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum, selamat siang. Selamat datang di Apotek UHAMKA dengan saya Apotek Nadine Zara. Apakah ada yang bisa saya bantu? Saya mau cari obat batuk, Mbak. Kalau saya boleh tahu, obat batuk untuk siapa ya, Mbak? Untuk saya sendiri. Baik, sebelumnya bolehkah saya meminta data Mbak untuk administrasi apotek? Boleh, Mbak, silakan. Boleh tolong disebutkan namanya, Mbak? Nama saya Aisyah. Boleh disebutkan umurnya berapa, Mbak? Umur saya 23 tahun. Untuk alamatnya di mana ya, Mbak? Rumah saya di Jalan Delima Raya. Baik, terima kasih, Mbak. Sebelumnya, apakah ada keluhan yang Mbak alami? Saya merasakan tenggorokan saya kering, Mbak. Terus susah buat menelan. Terus saya sering batuk-batuk sih, Mbak. Keluhannya sudah berapa hari ya, Mbak? Kurang lebih sekitar 3 harian, Mbak. Sebelumnya, apakah sudah ada tindakan atau obat yang sudah dikonsumsi? Kalau di rumah saya seringnya sih minum air hangat, tapi itu kalau malam aja sih. Kalau untuk obatnya saya belum mencoba untuk mengkonsumsi obat. Untuk jenis batuknya, apakah batuk berdahak atau hanya batuk kering saja? Batuk kering, Mbak, tidak ada dahaknya. Untuk pemeriksaan obatnya efektif dan aman, saya izin memberikan pertanyaan ya, Mbak, terkait rekomendasi Mbak. Iya, silakan, Mbak. Kalau saya boleh tahu, apakah Mbak ada alergi? Tidak ada alergi sih, Mbak. Kalau saya boleh tahu juga, apakah Mbak memiliki riwayat yang lain? Tidak ada, Mbak. Kalau untuk alergi, apakah Mbak sedang ada alergi? Tidak, Mbak. Apakah Mbak merokok? Tidak, Mbak. Baik, tunggu sebentar ya, Mbak. Saya izin mengambil obat dulu. Ini ya, Mbak, saya merekomendasikan 2 jenis obat. Yang pertama itu ada Conidin. Conidin itu bentuknya tablet dan isinya ada 4. Harganya itu sekitar 3 ribuan. Kemudian ada Sanadrel DMP, itu bentuknya sirup. Harganya itu sekitar 25 ribuan. Mbak nyamannya menggunakan yang mana ya? Kalau saya sih biasanya yang sirup sih, Mbak, karena saya nggak bisa minum tablet. Oh, baik, Mbak. Jadinya yang sirup ya. Apakah saya boleh meminta waktunya sebentar untuk saya menjelaskan cara penggunaan obat ini? Ya, boleh, silakan, Mbak. Saya izin untuk membuka obatnya ya, Mbak. Ya, silakan, Mbak. Jadi di sini Mbak mendapatkan obat Sanadrel DMP sirup yang mengandung dextromethorphan untuk meredakan gejala batuk kering Mbak. Cara penggunaannya dikocok terlebih dahulu. Untuk minumnya 3 kali sehari sebanyak 10 ml. Menggunakan gelas takar 10 ml-nya sebanyak ini ya, Mbak. Oh iya. Jadi, Mbak minumnya pada pagi hari 10 ml dan pada siang hari 10 ml dan pada malam hari 10 ml. Oh gitu ya, Mbak. Setelah menggunakan obat ini, mungkin ada rasa kantuk, Mbak. Dan untuk cara penyimpanannya, Mbak dapat simpan di suhu ruang, tempat kering, dan jauhkan dari sinar matahari langsung. Kemudian jauhkan juga dari anak-anak ya, Mbak. Kemudian, Mbak juga harus mengurangi makanan-makanan yang berminyak dan banyak minum air putih. Baik, apakah saya boleh meminta penjelasan ulang yang saya jelaskan tadi, Mbak? Boleh, Mbak. Jadi obat yang diberikan ke saya itu Sanadrel DMP sirup ya, Mbak. Untuk cara penggunaannya itu dikocok terlebih dahulu, kemudian dikonsumsinya itu 3 kali sehari setelah makan sebanyak 10 ml menggunakan sendok takar ya, Mbak. Terus untuk penyimpanannya ini disimpan di suhu ruang, tempat kering, dan terhindar dari cahaya matahari, dan terhindar juga dari jangkauan anak-anak. Berarti saya harus mengurangi makanan yang berminyak dan memperbanyak minum air putih. Apakah? Betul sekali, Mbak. Jika gejalanya belum sembuh juga,
dan ada efek samping yang tidak diinginkan, Mbak bisa konsultasi lebih lanjut kepada dokter ya Mbak. Iya Mbak. Apakah masih ada yang ingin ditanyakan Mbak? Sepertinya tidak ada Mbak. Baik, ini obat batuknya ya Mbak. Silakan dibayar ke kasir. Harganya itu sekitar 25.000. Terima kasih Mbak. Ya, saya mau bayar obatnya Mbak. Oh iya Mbak, silakan mau cash atau QRIS ya? Jadi saja ya Mbak. Oh iya Mbak, silakan Mbak obatnya. Semoga lekas sembuh Mbak. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat. Dadah.